plus partager. Au soir de la folie, nuit claire, espace entre les choses à la forme de mes paroles, la forme des paroles d'un inconnu, d'un vagabond qui dénoue la ceinture de sa gorge et qui prend les échos à l'assaut. Entre des arbres et des barrières, entre des murs et des mâchoires, entre ce grand oiseau tremblant et la colline qui l'accable, l'espace a la forme de mes regards. Mes yeux sont inutiles, le règne de la poussière est fini, la chevelure de la route a mis son manteau rigide. Elle ne fuit plus, je ne bouge plus, tous les ponts sont coupés, le ciel n'y passera plus, je peux bien n'y plus voir. Le monde se détache de mon univers, et tout au sommet des batailles, quand la saison du sang se fane dans mon cerveau, je distingue le jour de cette clarté d'homme qui est la mienne. Je distingue le vertige de la liberté, la mort de l'ivresse, le sommeil du rêve. Ô reflets sur moi-même, ô mes reflets sanglants. Absence, la plate volupté, le pauvre mystère que de n'être pas vu. Je vous connais, couleur des arbres et des villes, entre nous et la transparence de coutume, entre les regards éclatants. Elle roule sur pierre comme l'eau se dandine. D'un côté de mon cœur des vierges s'obscurcissent, de l'autre, la main douce est au flanc des collines. La courbe de peu d'eau provoque cette chute, ce mélange de miroirs. Lumière de précision, je ne cligne pas des yeux, je ne bouge pas, je parle. Et quand je dors, ma gorge est une bague à l'enseigne de tulle. Absence. Je sors au bras des ombres. Je suis au bas des ombres, seul. La pitié est plus haut et peut bien y rester. La vertu se fait l'aumône de ses seins, et la grâce est prise dans les filets de ses paupières. Elle est plus belle que les figures des gradins. Elle est plus dure. Elle est en bas avec les pierres et les ombres. Je l'ai rejointe. C'est ici que la clarté livre sa dernière bataille. Si je m'endors, c'est pour ne plus rêver. Quelles seront alors les armes de mon triomphe? Dans mes yeux grands ouverts, le soleil fait les joints. Ô jardin de mes yeux, tous les fruits sont ici pour figurer des fleurs dans la nuit. Une fenêtre de feuillage s'ouvre soudain dans son visage. Où poserai-je mes lèvres, nature sans rivage? Une femme est plus belle que le monde où je vis, et je ferme les yeux. Je sors au bras des ombres, je suis au bas des ombres, et des ombres m'attendent. Fin des circonstances. Un bouquet tout défait brûle les coques des vagues, et le plumage entier de la perdition rayonne dans la nuit et dans la mer du ciel. Plus d'horizon,
plus de ceinture. Les naufragés, pour la première fois, font des gestes qui ne les soutiennent pas. Tout se diffuse. Rien ne s'imagine plus. Baigneuse du clair au sombre. L'après-midi du même jour, léger, tu bouges et léger, le sable et la mer bougent. Nous admirons l'ordre des choses, l'ordre des tirs, l'ordre des clartés, l'ordre des heures. Mais cette ombre qui disparaît, cet élément douloureux qui disparaît. Le soir, la noblesse est partie de ce ciel. Ici, tout se blottit dans un feu qui s'éteint. Le soir, la mer n'a plus de lumière et, comme aux temps anciens, tu pourrais dormir dans la mer. Pablo Picasso. Les armes du sommeil ont creusé dans la nuit, les sillons merveilleux qui séparent nos têtes. À travers le diamant, toute médaille est fausse. Sous le ciel éclatant, la terre est invisible. Le visage du cœur a perdu ses couleurs, et le soleil nous cherche et la neige est aveugle. Si nous l'abandonnons, l'horizon a des ailes, et nos regards au loin dissipent les erreurs. Première du monde, captive de la plaine, agonisante folle, la lumière sur toi se cache, voit le ciel. Il a fermé les yeux pour s'en prendre à ton rêve. Il a fermé ta robe pour briser tes chaînes. Devant les roues toutes nouées, un éventail rit aux éclats. Dans les traîtres filets de l'herbe, les routes perdent leur reflet. Peux-tu donc prendre les vagues, dont les barques sont les amandes, dans ta paume chaude et câline, ou dans les boucles de ta tête? Peux-tu prendre les étoiles, écartelées, tu leur ressembles, dans leur nid de feu tu demeures, et ton éclat s'en multiplie. De l'aube bâillonnée, un seul cri veut jaillir, un soleil tournoyant ruisselle sous l'écorce. Il ira se fixer sur tes paupières closes. Ô douce, quand tu dors, la nuit se mêle au jour. Sous la menace rouge d'une épée, des faisances chevelures qui guident des baisers, qui montrent à quel endroit le baiser se repose. Elle rit. L'ennui sur son épaule s'est endormi. L'ennui ne s'ennuie qu'avec elle qui rit. Le téméraire est d'un rire insensé, des rires de fin de jour semant sous tous les ponts des soleils rouges, des laines bleues, fleurs fanées d'un bouquet désenchanté. Elle est comme une grande voiture de blé, et ses mains germent et nous tirent la langue.
Les hôtes qu'elle traîne derrière elle sont ses animaux domestiques, et ses pas majestueux leur ferment les yeux. Caché, le jardinage a la passion, belle bête de jardinier. Sous les branches, sa tête semblait couverte de pattes légères d'oiseaux. Un fils qui voit dans les arbres. Lasse de trèfle, elle joue comme nul ne joue et je suis seul à la regarder. Ce sont ses yeux qui la ramènent dans mes songes, presque immobile à l'aventure. Et cet autre qu'elle prend par les ailes de ses oreilles à garder la forme de ses auréoles. Dans la collade de ses mains, une hirondelle aux cheveux plats se débat sans espoir. Elle est aveugle. À la flamme des fouets, les beaux murs blancs d'apothéose me sont d'une grande utilité. Tout au sérieux, celui qui ne paie pas les dégâts jongle avec ton trousseau, reine des lavandes. Est-il libre? Sa gorge montre d'un doigt impérieux des corridors où glissent les sifflets de ses chevilles. Son teint, de l'aube au soir, des modes et tatouages, et l'asile de ses yeux déporte son nuage. Ô régicide, ton corps s'y appartient aux mignons, et aux mignonnes de toutes sortes. Ta chair simple s'y développe, tu t'y porlèches dans la pourpre, au nouveau médiateur. Par les fentes de ton sourire s'envole un animal hurleur, qui ne jouit que dans les hauteurs. Dans la flamme des fouets, métal qui nuit, métal de jour, étoile au nid, pointe à frayeur, fruit en guenille, à moi rapace, porte-couteau, souillure vaine, lampe inondée, soie d'amour, fruit de dégoût, glace prostituée. Bien sûr, bonjour à mon visage. La lumière y sonne plus claire, un grand désir qu'un paysage. Bien sûr, bonjour à vos harpons, à vos cris, à vos bonds, à votre ventre qui se cache. J'ai perdu, j'ai gagné. Voyez sur quoi je suis monté. Boire. Les bouches ont suivi le chemin sinueux du ver ardent, du ver d'astre, et dans le puits d'une étincelle, on mangeait le cœur du silence. Plus un mélange n'est absurde. C'est ici que l'on voit le créateur de mots, celui qui se détruit dans les fils qu'il engendre,
et qui nomme l'oubli de tous les noms du monde. Quand le fond du verre est désert, quand le fond du verre est fané, les bouches frappent sur le verre, comme sur un mort. André Masson. La cruauté se noue, la douceur agile se dénoue. L'amant des ailes prend des visages bien clos. Les flammes de la terre s'évadent par les seins, le jasmin des mains s'ouvre sur une étoile. Le ciel tout engourdi, le ciel qui se dévoue n'est plus sur nous. L'oubli, mieux que le soir, l'efface. Privé de sang et de reflets, la cadence des tempes et colonnes subsiste. Les lignes de la main, autant de branches dans le vent tourbillonnant. Rampent des mois d'hiver, jour pâle d'insomnie, mais aussi, dans les chambres les plus secrètes de l'ombre, la guirlande d'un corps autour de sa splendeur. Sur la pente fatale, le voyageur profite de la faveur du jour, verglas et son caillou, et les yeux bleus d'amour découvrent sa saison qui porte tous les doigts de grands astres en bague. Sur la plage, la mer a laissé ses oreilles, et le sable creusé la place d'un beau crime. Le supplice est plus dur au bourreau qu'aux victimes. Les couteaux sont des signes et les balles des larmes. Des Gertrude Hoffman Girls. Gertrude, Dorothée, Mary, Claire, Alberta, Charlotte, Dorothée, Ruth, Catherine, Emma, Louise, Margaret, Ferry, Harriet, Sarah, Florence toute nue, Margaret toute, Thelma. Belle de nuit, belle de feu, belle de pluie, le cœur tremblant, les mains cachées, les yeux au vent, vous me montrez les mouvements de la lumière. Vous échangez un regard clair pour un printemps. Le tour de votre taille pour un tour de fleurs. L'audace et le danger pour votre chair sans ombre. Vous échangez l'amour pour des frissons d'épée et le rire inconscient pour des promesses d'aube. Vos danses sont le gouffre effrayant de mes songes et je tombe et ma chute éternise ma vie. L'espace sous vos pieds de plus en plus vaste. Merveille, vous dansez sur les sources du ciel. Paris pendant la guerre, les bêtes qui descendent des faubourgs en feu, les oiseaux qui secouent leurs plumes meurtrières, les terribles ciels jaunes, les nuages tout nus, ont, en toute saison, fêté cette statue. Elle est belle, statue vivante de l'amour. Aux neiges de midi, soleil sur tous les ventres, aux flammes du sommeil sur un visage d'ange, et sur toutes les nuits et sur tous les visages. Silence. Le silence éclatant de ses rêves caresse l'horizon. Ses rêves sont les nôtres,
et les mains de désir qu'elle impose à son glaive, enivre d'ouragan le monde délivré. L'icône aérée. L'icône aérée qui se conjugue, qui isolément peut faire une place décisive à la plus fausse des couronnes ovales, crâne de Dieu, pollué par la terreur. L'os gâté par l'eau, ironie à flots irrités qui domine de ses yeux froids comme l'aiguille sur la machine des bonnes mères la tranche du globe que nous n'avons pas choisi. Nous constructeurs là des églises, nous constructeurs aux temples de briques roses, aux yeux grillés l'espoir, la tâche que vous deviez faire est pour toujours inachevée. Maison plus fragile que les paupières d'un mourant, allait-il s'y employer à qui perd gagne? Boîte de perles avec, aux vitres, des visages multicolores qui ne se doutent jamais de la pluie ou du beau temps, du soleil d'ivoire ou de la lune tour à tour de soufre et de cajou. Grands animaux immobiles dans des veines du temps. L'aube de midi, l'aube de minuit, l'aube qui n'a jamais rien commencé ni rien fini. Cette cloche qui partout et sans cesse sonne le milieu. Le cœur de toute chose ne vous gênera pas. Grande couverture de plomb sur des chevelures lisses et odorantes, grand amour transparent sur des corps printaniers, délicats esclaves des prisonniers, vos gestes sont les échelles de votre force, vos larmes ont terni l'insouciance de vos maîtres impuissants et désormais vous pouvez rire effrontément, rire, bouquet d'épées, rire, vent de poussière, rire comme arc-en-ciel tombé de leur balance, comme un poisson géant qui tourne sur lui-même. La liberté a quitté votre corps. Le diamant. Le diamant qu'il ne t'a pas donné, c'est parce qu'il l'a eu à la fin de sa vie. Il n'en connaissait plus la musique, il ne pouvait plus le lancer en l'air, il avait perdu l'illusion du soleil, il ne voyait plus la pierre de ta nudité. J'attendais cette bague tournée vers toi. De l'arabesque qui fermait les lieux d'ivresse, la rance douce, squelette de ton pouce et tous ces signes précurseurs de l'incendie animal qui dévorera en un clin de retour de flamme ta grâce de la Sainte Claire. Dans les lieux d'ivresse, la bourrasque de palme et le vin noir fait rage. Les figures dentelées du jugement d'hier conservent aux journées leurs heures entrouvertes. Es-tu sûr, réinnocence de phare, d'avoir vaincu la miséricorde et l'ombre, ces deux sœurs lavandières? Prenons-les à la gorge. Elles ne sont pas jolies, et pour ce que nous voulons en faire, le monde se détachera, bien assévi de leurs crinières, peignant l'encens sur le bord des fontaines. L'hiver sur la prairie. L'hiver sur la prairie apporte des souris. Je rencontrai la jeunesse. Toute nue au pli de satin bleu, elle riait du présent, mon bel esclave. Le regard dans les reins du coursier, délivrant le bercement des palmes de mon sang.
je découvre soudain le raisin des façades, couché sur le soleil, fourrure du drapeau des détroits insensibles. La consolation, graine perdue, le remords pluie fondue, la douleur bouche en cœur, et mes larges mains luttes. La tête antique du modèle rougit devant ma modestie. Je l'ignore, je la bouscule. Ah, lettres aux timbres incendiaires qu'un bel espion n'envoya pas. Il glissa une hache de pierre dans la chemise de ses filles tristes et paresseuses. À terre tout ce qui nage, à terre tout ce qui vole. J'ai besoin des poissons pour porter ma couronne autour de mon front. J'ai besoin des oiseaux pour parler à la foule. Grande conspiratrice, haute sans destinée, croisant l'X de mes pas hésitants, natte gonflée de pierre ou de neige, puis léger dans l'espace, rayon de là-haut des voyages, route de brise et d'orage, route virile dans les champs humides, route féminine dans les villes, ficelle d'une toupie folle. L'homme, à vous fréquenter, perd son chemin et cette vertu qui le condamne au paix. Il dénoue sa présence, il abdique son image et rêve que les étoiles vont se guider sur lui. Leurs yeux toujours purs, jour de lenteur, jour de pluie, jour de miroir brisé d'aiguilles perdues, jour de paupières closes à l'horizon des mers, d'heures toutes semblables, jour de captivité. Mon esprit qui brille encore sur les feuilles et les fleurs, mon esprit nu comme l'amour. L'aurore qu'elle oublie lui fait baisser la tête et contempler son corps obéissant et vain. Pourtant, j'ai vu les plus beaux yeux du monde, dieux d'argent qui tenaient des saphirs dans leurs mains, de véritables dieux, les oiseaux dans la terre et dans l'eau, je les ai vus. Leurs ailes sont les miennes, rien n'existe que leur vol qui secoue ma misère. Leur vol d'étoiles et de lumière, leur vol de terre, leur vol de pierre, sur les flots de leurs ailes, ma pensée soutenue par la vie et la mort. Dévoré par les plumes et soumis à la mer, il a laissé passer son ombre dans le vol, les oiseaux de la liberté. Il a laissé la rampe à ceux qui tombent sous la pluie, il a laissé leur toit à tous ceux qui se vérifient. Son corps était en ordre, le corps des autres est venu disperser cette ordonnance qu'il tenait de la première empreinte de son sang sur terre. Ses yeux sont dans un mur et son visage est leur lourde parure. Un mensonge de plus des jours,
Une nuit de plus, il n'y a plus d'aveugles. Je suis tombé de ma fureur. La fatigue me défigure, mais je vous aperçois encore, femme bruyante, étoile muette. Je vous apercevrai toujours, folie. Et toi, je sens des astres coulent en toi, leur lumière te soutient. Sur les fleurs, je te dresse avec les fleurs, sur les pierres avec les pierres. Blanche éteinte des souvenirs étalés, étoilés, rayonnante de tes larmes qui fuient. Je suis perdu. Le plus jeune, au plafond de la libellule, un enfant fou s'est pendu. Fixement regarde l'herbe, confiant lève les yeux. Le brouillard léger se lèche comme un chat qui se dépouille de ses rêves. L'enfant sait que le monde commence à peine. Tout est transparent. C'est la lune qui est au centre de la terre. C'est la verdure qui couvre le ciel. Et c'est dans les yeux de l'enfant, dans ses yeux sombres et profonds, comme les nuits blanches, que naît la lumière. Au hasard, une épopée, mais bien finie maintenant. Tous les actes sont prisonniers d'esclaves à barbe d'ancêtres. Les paroles coutumières ne valent que dans leur mémoire. Au hasard, tout ce qui brûle, tout ce qui ronge, tout ce qui use, tout ce qui mord, tout ce qui tue, ce qui brille tous les jours. C'est l'accord de l'homme et de l'or. C'est un regard lié à la terre. Au hasard, une délivrance. Au hasard, l'étoile filante et l'éternel ciel de ma tête s'ouvre plus large à son soleil. À l'éternité du hasard. L'absolue nécessité. L'absolue nécessité. L'absolu désir. Découdre tous ses habits. Le plomb de la verdure qui dort sous la feuillée avec un tapis rouge dans les cheveux d'ordre et de brûlure semant la pâleur. L'azurine de teinte de la poudre d'or du chercheur de noir au fond des rideaux durs et renaclant l'humide désertion. Poussant le verre ardent, jure dépendant de l'éternité délirante du pauvre. La machine se disperse et retrouve la ronde armature d'Eros au désir de sucre rouge. Le fleuve se détend, passe avec adresse dans le soleil, regarde la nuit, la trouve belle et à son goût, passe son bras sous le sien et redouble de brutalité. La douceur étant la conjonction d'un œil fermé avec un œil ouvert ou du dédain avec l'enthousiasme. Du refus avec la confiance et de la haine avec l'amour. Voyez quand même la barrière de cristal que l'homme a fermée devant l'homme.
Il restera pris par le ruban de sa crinière de troupeau, de foule, de procession, d'incendie, de sommeil, de voyage, de réflexion, d'épopée, de chaînes, de vêtements jetés, de virginités arrachées, de batailles, de triomphes passés au futur, de liquide, de satisfaction, de rancune, d'enfants abandonnés, de souvenirs, d'espoir, de famille, de race, d'armée, de miroir, d'enfants de cœur, de chemin de croix, de chemin de fer, de traces, d'appels, de cadavres, de larcins, de pétrifications, de parfums, de promesses, de pitié, de vengeance, de délivrance, dis-je, de délivrance comme au son d'éclairant ordonnant au cerveau de ne plus se laisser distraire par les masques successifs et féminins d'un hasard d'occasion. Aux prunelles des haies, la cavalcade sanglante et plus douce au cœur de l'homme, avertie de paix que la couronne des rêves, insouciante des ruines du sommeil. Entre peu d'autres, ses yeux ont tout un ciel de larmes. Ni ses paupières, ni ses mains ne sont une nuit suffisante pour que sa douleur s'y cache. Il ira demander au conseil des visages s'il est encore capable de chasser sa jeunesse et d'être dans la plaine le pilote du vent. C'est une affaire d'expérience. Il prend sa vie par le milieu. Seul, les plateaux de la balance. Revenir dans une ville. Revenir dans une ville de velours et de porcelaine. Les fenêtres seront des vases où les fleurs qui auront quitté la terre montreront la lumière telle qu'elle est. Voir le silence, lui donner un baiser sur les lèvres, et les toits de la ville seront de beaux oiseaux mélancoliques aux ailes décharnées. Plus aimé que la douceur et l'immobilité à l'œil de plâtre, au front de nacre, à l'œil absent, au front vivant, aux mains qui, sans se fermer, gardent tout sur leur balance, les plus justes du monde, invariables, toujours exacts. Le cœur de l'homme ne rougira plus, il ne se perdrait plus. Je reviens de moi-même, de toute éternité. Georges Braque. Un oiseau s'envole. Il rejette les nuits comme un vol inutile. Il n'a jamais craint la lumière. Enfermé dans son vol, il n'a jamais eu d'ombre. Coquille des moissons brisées par le soleil. Toutes les feuilles dans les bois disent oui. Elles ne savent dire que oui. Toute question, toute réponse
leurs échos au fond des souris. Un homme aux yeux légers décrit le ciel d'amour. Il en rassemble les merveilles, comme des feuilles dans un bois, comme des oiseaux dans leurs ailes et des hommes dans le sommeil. Dans la brume. Dans la brume où des vers d'eau s'entrechoquent, où les serpents cherchent du lait, un monument de laine et de soie disparaît. C'est là que, la nuit dernière, apportant leur faiblesse, toutes les femmes entrèrent. Le monde n'était pas fait pour leurs promenades incessantes, pour leurs démarches languissantes, pour leur recherche de l'amour. Grand pays de bronze de la belle époque, portait chemin en pente douce, l'inquiétude a déserté. Il faudra se passer des gestes plus doux que l'odeur, des yeux plus clairs que la puissance. Il y aura des cris, des pleurs, des jurons et des grincements de dents. Les hommes qui se coucheront ne seront plus désormais que les pères de l'oubli. À leurs pieds, le désespoir aura la belle allure des victoires sans lendemain, des auréoles sous le beau ciel bleu dont nous étions parés. Un jour, ils en seront là. Un jour, ils seront en colère, aiguilles de feu, masques de pois et de moutarde. Et la femme se lèvera, avec des mains dangereuses, avec des yeux de perdition, avec un corps dévasté, rayonnant à toute heure. Et le soleil refleurira comme la mimosa. Les noms. Chéri Pipi, Gaston Leroux. Il a dû bien souffrir avec ces oiseaux. Il a pris le goût des animaux. Faudrait-il le manger? Mais il gagne son temps et roule vers le paradis. C'est Bouche de Cœur qui tient la roue et non Chéri Baby. On le nomme aussi Maman, par erreur. La nuit caresse l'horizon de la nuit, cherche le cœur de jet que l'aube recouvre de chair. Il mettrait dans tes yeux des pensées innocentes, des flammes, des ailes et des verdures que le soleil n'inventa pas. Ce n'est pas la nuit qui te manque, mais sa puissance. Tourne sans reflet aux courbes, sans sourire des ombres à moustache. Enregistre les murmures de la vitesse, la terreur minuscule. Cherche sous des cendres froides les plus petits oiseaux, ceux qui ne ferment jamais leurs ailes. Résiste au vent.
Soleil de proie, prisonnier de ma tête. Enlève la colline, enlève la forêt. Le ciel est plus beau qu'à jamais. La libellule des raisins lui donne des formes précises que je dissipe d'un geste. Nuages du premier jour, nuages insensibles et que rien n'autorise, leurs graines brûlent dans les feux de paille de mes regards. À la fin, pour se couvrir d'une aube, il faudra que le ciel soit aussi pur que la nuit. Jour de tout, en panaché plat, compagnie à la parole facile, tout à dire, peur plus tiède que le soleil, il est pâle et sans défaut. Compagnie, c'est habitué à la lumière. Est-ce avoir l'air musicien que d'avoir l'air des villes? Il parle, rose des mots ignorés de la plume. Je m'adresse devant lui comme le mât d'une tente, et je suis au sommet du mât. Colombe. L'image d'homme. L'image d'homme, au dehors du souterrain, resplendit. Des plaines de plomb semblent lui offrir l'assurance qu'elle ne serait plus renversée, mais ce n'est que pour la replonger dans cette grande tristesse qui la dessine. La force d'autrefois se suffisait à elle-même. Tout secours est inutile. Elle périra par extinction, mort douce et calme. Elle rentre dans les bois épais, dont la silencieuse solitude jette l'âme dans une mer où les vagues sont des lustres et des miroirs. La belle étoile de feuilles blanches qui, sur un plan plus éloigné, semble la reine des couleurs, contraste avec la substance des regards, appuyés sur les troncs de l'incalculable impéritie des végétaux bien accordés. Au dehors du souterrain, l'image d'homme manie 5 sabres ravageurs. Elle a déjà creusé la masure où s'abrite le règne noir des amateurs de mendicité, de bassesse et de prostitution. Sur le plus grand vaisseau qui déplace la mer, l'image d'homme s'embarque et conte aux matelots revenant des naufrages une histoire de brigands. À 5 ans, sa mère lui confia un trésor. Convert, sinon de l'amadouer. Elle rompit de ses bras d'enfer la caisse de verre où dorment les pauvres merveilles des hommes. Les merveilles la suivirent. L'œil du poète sacrifia les cieux pour une chevelure blonde. Le caméléon s'attarda dans une clairière pour construire un minuscule palais de fraises et d'araignées. Les pyramides d'Égypte faisaient rire les passants, car elles ne savaient pas que la pluie désaltère la terre. Enfin, les papillons de rouge secouaient ses pépins sur les paupières des enfants qui crurent sentir passer le marchand de sable. L'image d'homme rêve, mais plus rien n'est accroché à ses rêves que la nuit sans rival. Alors, pour rappeler le matelot l'apparence de quelque raison, quelqu'un qu'on avait cru ivre prononce lentement cette phrase. Eh bien, les mal doivent leur origine à la vie de quelques erreurs.
dissipe le jour. Il montre aux hommes les images déliées de l'apparence. Il enlève aux hommes la possibilité de se distraire. Il est dur comme la pierre informe, la pierre du mouvement et de la vue, et son éclat est tel que toutes les armures, tous les masques en sont faussés. Ce que la main a pris dédaigne même de prendre la forme de la main. Ce qui a été compris n'existe plus. L'oiseau s'est confondu avec le vent, le ciel avec sa vérité, l'homme avec sa réalité. Ta chevelure d'orange, ta chevelure d'orange dans le vide du monde, dans le vide des vitres lourdes de silence et d'ombre où mes mains nues cherchent tous tes reflets. La forme de ton cœur est chimérique et ton amour ressemble à mon désir perdu. Ô soupir d'ombre, rêve, regard, mais tu n'as pas toujours été avec moi. Ma mémoire est encore obscurcie de t'avoir vu venir et partir. Le temps se sert de mots comme l'amour. Les lumières dictées. Les lumières dictées à la lumière constante et pauvre passent avec moi toutes les écluses de la vie. Je reconnais les femmes à fleur de leurs cheveux, de leur poitrine et de leurs mains. Elles ont oublié le printemps, elles pâlissent se pirotent d'haleine. Et toi, tu te dissimulais comme une épée dans la déroute. Tu t'immobilisais, orgueil, sur le large visage de quelque déesse méprisante et masquée. Toute brillante d'amour, tu fascinais l'univers ignorant. Je t'ai saisi depuis, ivre de larmes. Je baisse partout pour toi l'espace abandonné. Ta bouche aux lèvres d'or, ta bouche aux lèvres d'or n'est pas en moi pour rire, et tes mots d'auréole ont un sens si parfait que dans mes nuits d'années, de jeunesse et de mort, j'entends vibrer ta voix dans tous les bruits du monde. Dans ces tourbes de soie où végète le froid, la luxure en péril regrette le sommeil. Dans les mains du soleil, tous les corps qui s'éveillent grelottent l'idée de retrouver leur cœur. Souvenir de bois vert, brouillard où je m'enfonce. J'ai refermé les yeux sur moi. Je suis à toi. Toute ma vie t'écoute et je ne peux détruire les terribles loisirs que ton amour m'a créés. Mais elle n'est qu'à minuit, quand tous les oiseaux blancs refermaient leurs ailes sur l'ignorance des ténèbres, quand la sœur des myriades de perles cachait ses deux mains dans sa chevelure morte, quand le triomphateur se plaît à sangloter, là de ses dévotions la curiosité,
mâle et brillante armure de luxure. Elle est si douce qu'elle a transformé mon cœur. J'avais peur des grandes ombres qui tissent les tapis du jeu et les toilettes. J'avais peur des contorsions du soleil le soir, des ingrassables branches qui purifient les fenêtres de tous les confessionnaux où les femmes endormies nous attendent. Auguste de mémoire, erreur de forme, lignes absentes, flammes éteintes dans mes yeux clos. Je suis devant ta grâce comme un enfant dans l'eau, comme un bouquin dans un grand bois. Nocturne, l'univers se meut dans ta chaleur, et les villes d'hiver ont des gestes du rue plus délicats que l'aubépine, plus saisissants que l'heure. La terre au loin se brise en sourires immobiles. Le ciel enveloppe la vie. Un nouvel astre de l'amour se lève de partout. Fini. Il n'y a plus de preuve de la nuit. Le grand jour. Viens, monte. Bientôt les plumes les plus légères, scaphandriers de l'air, te tiendront par le cou. La tête ne porte que le nécessaire et tes oiseaux de telle espèce sourire. Au lieu de ta tristesse, comme une ombre derrière l'amour, le paysage couvre tout. Viens vite, cours. Et ton corps va plus vite que tes pensées, mais rien, entends-tu? Rien ne peut te dépasser. La courbe de tes yeux. La courbe de tes yeux fait le tour de mon cœur, un rond de danse et de douceur, auréole du temps, berceau nocturne et sûr. Et si je ne sais plus tout ce que j'ai vécu, c'est que tes yeux ne m'ont pas toujours vu. Feuille de jour et mousse de rosée, roseau du vent, sourire parfumé, elle couvrant le monde de lumière, bateau chargé du ciel et de la mer, chasseur des bruits, source des couleurs, parfums éclos d'une couvée d'aurore qui gît toujours sur la paille des astres. Comme le jour dépend de l'innocence, le monde entier dépend de tes yeux purs, et tout mon sang coule dans leur regard. Celle de toujours, toute. Si je vous dis, j'ai tout abandonné, c'est qu'elle n'est pas seule dans mon corps. Je ne m'en suis jamais vanté, ce n'est pas vrai, et la brume de fond où je me meus ne sait jamais si j'ai passé. L'éventail de sa bouche, le reflet de ses yeux, je suis le seul à en parler. Je suis le seul qui soit cerné par ce miroir si nul où l'air circule à travers moi. Et l'air a un visage aimé, un visage aimant, ton visage, à toi qui n'a pas de nom et que les autres ignorent. La mer te dit, sur moi, le ciel te dit, sur moi. Les astres te devinent, les nuages t'imaginent. Et le sang répandu au meilleur moment, le sang de la générosité te porte avec délice. Je chante la grande joie de te chanter, la grande joie de t'avoir ou de ne pas t'avoir, la
candeur de t'attendre, l'innocence de te connaître. Ô toi qui supprimes l'oubli, l'espoir et l'ignorance, qui supprime l'absence et qui me met au monde, je chante pour chanter, je t'aime pour chanter, les mystères où l'amour m'a créé se délivrent. Tu es pur, tu es encore plus pur que moi-même.